Mae ein hegwyddorion yn aros yr un fath hefyd, sef mae dysgwyr sydd wrth raidd popeth am nawn. Mae 5 maes arolygu yn ein fframwaith o hyd, sef 1. Dysgu 2. Lles ac agweddau at ddysgu 3. Addysgu a phrofiadau dysgu 4. Gofal, cymorth ac arweiniad 5. Arweinyddiaeth a rheolaeth. Rydym yn dechrau â blaenoriaethau ar gyfer gwella. Siarad am beth sydd wedi bod yn gweithio'n dda a beth rydych chi'n anelu at ei wella. Nid yw popeth ynglyn â gwaith papur. Rydym ni eisiau canolbwyntio ar y broses wella. Bydd y cyfnod rhybydd ar gyfer arolygiadau yn cael ei leihau o 15 diwrnod gwaith i 10. Ni fydd yr adroddiad arolygu yn cynnwys graddau crynodol, ond yn hytrach bydd mwy o fanylion am gryfderau a meysydd i'w gwella i gefnogi gwerthuso cryfach a hyrwyddo gwelliant. Byddwn dal yn cynnwys trosolwg ac argymhellion. Byddwn yn edrych ar bob agwedd a dim ond yn adrodd ar eich cryfderau allweddol ar hyn y gallwch chi ei wneud yn well. Ni fydd unrhyw newidiadau i rôl yr enwebau, arolygwyr cymheiriaid nac arolygwyr lleug, y ffordd rydym yn nodi ac yn rhannu arfer effeithiol ac arloesol, gweithgarwch dilynol statudol, gwelliant sylweddol a mesurau arbennig, neu adolygu gan Estyn. Gwiliwch ein hanemeiddiad arall i weld sut rydym ni'n anelu at wneud yr arolygiad yn brofiad cadarnhaol.